Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт, Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат, республикӕйы фысджыты цӕдисы раздӕры сӕрдар Ходы Камал сбӕрӕг кодта йӕ гуырӕн бон. Адӕмон поэтӕн арфӕ ракодта Битарты Вячеслав дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта Ходы Камалы Ирыстоны намысы орденӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Ходы Камал ирон литературӕмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн, йӕ лӕггӕдтӕ сты ӕгӕрон. Йӕ бирӕвӕрсыг курдиат у ирон адӕмы хӕзна. Адӕмон поэт фӕбузныг Битарты Вячеславӕй.